Bueno, hace poco vi Los chicos de la guerra y por eso me interesa por entrevistarte. Primero, antes de hacerte la primera pregunta, me gustaría que te presentarte y ahí, bueno, y ahí vuelve a mí y te hago la primera pregunta. ¿Qué te parece? Está bien. Lo único que te pido, habla más lento. O Ah, sea, porque estás hablando muy rápido como hablan los jóvenes perdón. y yo no alcanzo a entender todo. Dale. Eso de que primero presentate y ahí hago la primera pregunta. ¿Te parece? Sí. Bueno, hola, soy Bebe Camín. En realidad es un seudónimo. Bebe me llaman desde que nací y Camín es el apellido de mi madre. En realidad mi nombre legal es Bernardo Chemerinsky. Eh, bueno, tengo varias décadas vividas, bastante intensas por un lado, y, y me dedico desde hace muchos años al cine en diversos roles y sí, digamos, de alguna manera soy como, conocido como director, pero también soy docente, también fui sonidista. En fin, pertenezco al territorio cinematográfico de este país. Una de las películas más famosas que hiciste es Adiós sui generis. Te quería preguntar cómo lo conociste o cómo tuviste trato con Charly García. ¿Cómo, cómo fue eso? ¿Cómo fue conocerlo a Charlie? Bueno, digamos, el responsable de todo fue Leopoldo Torre Nilsson, un director importante en las décadas de 50, 60, 70, que estaba vinculado conmigo porque yo hacía justamente el sonido de sus películas. Era el director de sonido de varias películas que él hizo. Y en un momento me convoca a mí y al equipo que él tenía de técnicos y profesionales y anuncia que íbamos a filmar una película en un solo día y que era un concierto de despedida de un grupo que se llamaba Sui Generis, y al mismo tiempo dijo que esa película la iba a dirigir yo. Para mí fue una sorpresa, o sea, yo fui a la reunión porque me habían convocado, pero jamás imaginé que iba a tener semejante responsabilidad. De todas maneras, eso me entusiasmó mucho, era el comienzo de mi carrera. Yo había filmado una película que se llama El Búho un año antes, y poder hacer un documental que iba a trascender, digamos, porque cuando me enteré que era sui generis, supe de que se trataba de un grupo muy convocante, muy popular entre la gente joven, especialmente los adolescentes o púberes inclusive. Eh, Así que bueno, me armé de coraje y dije que sí. Y lo que hice fue contactarme con el grupo y ahí lo conocí a Charlie, lo conocí a Nito, a Rinaldo Raffanelli, a Juan Rodríguez, que componían el equipo musical que iba a tener a su cargo el concierto. Digamos que mi primera impresión era que estaba al lado de jóvenes que no eran exactamente lo que uno esperaba en términos de encontrarse con cierta cosa común, más bien eran diferentes. Y Charlie sin duda, pero Nito también, sobresalían en el contacto por sus formas de hablar, por las cosas que decían, por sus ritmos, etcétera. Así que gracias a, como dije, a Leopoldo Torre Nilsson pude estar en contacto con Charlie, con Nito y con los demás.
Charly García había sido del PCR, ¿no? Había militado con los chinos, ¿puede ser? Y la verdad que lo ignoro, lo ignoro. No, no te puedo contestar esa pregunta porque no tengo respuesta. ¿Y cómo fue, cómo se fue planeando la película? ¿Cómo el grabar el recital de Sui Generis? ¿Cómo fue el trato con los músicos? ¿Cómo fue, digamos, el hacer Adiós Sui Generis, propiamente dicho? Bueno, el concierto que fue organizado por un editor y productor de esa época, que se llamaba Jorge Álvarez, tenía un programa, es decir, una serie, unas listas en donde venían las distintas canciones que se iban a interpretar y eran dos conciertos uno atrás del otro en el Luna Park. Por lo tanto, yo lo que hice fue organizarme para que ciertas canciones fueran filmadas en el primer concierto y otras canciones en el segundo. Yo di todas las instrucciones necesarias, tanto a los camarógrafos como al sonidista, como a los ayudantes y asistentes que tuvieron que participar. Y a partir de eso nos organizamos en cuanto a las posiciones que cada uno tenía que tomar, a quién debería dedicarse o a qué sector. Eh, el tema es así que cuando yo me vi ante esa coyuntura, me pregunté si lo que había que hacer era filmar a un grupo que daba un concierto o establecer otra premisa que sería que se me ocurrió en ese momento que era, más me interesaba la relación que había entre el artista y el público que filmar solamente los músicos, digamos. Entonces algunas canciones fueron muy dedicadas al grupo, pero otras fueron muy dedicadas a los participantes que estaban que completaban dos Luna Park uno tras otro porque me di cuenta de que la música de Sui Generis era como muy incorporada, cantada, repetida, bailada por todo un sector juvenil que me parecía muy vivo, muy intenso y muy rockero, digamos, para la época. Así que organicé, como dije, cámaras y sonido y bueno, cada uno cumplió su rol filmando lo que debía. En ese marco fueron los últimos meses del 75, principio del 76, ¿no? Ya a poquito para, para terminar el gobierno de Isabel. ¿Cómo era el contexto eh, cuando se hizo la película? Sí, el contexto era, perdón, siniestro, para decir, darle, si yo tengo que decir un término que lo defina, el término es siniestro. Era el final del mandato de la presidencia de María Estela Martínez de Perón. Perón había muerto el 1 de julio del año 74. Estábamos al 15 de septiembre del año 75 y era una época que estaba dominada por el terror, instrumentado a través de la AAA, una organización, digamos, que se dedicó a organizar asesinatos de dirigentes sindicales, de personas que se dedicaban a la cuestión de los derechos humanos. Ortega Peña, el doctor Ortega Peña fue uno de sus víctimas. Silvio Frondizi, un filósofo muy importante, también fue otra de sus víctimas. En fin, se vivía con mucho miedo, mucha incertidumbre, mucha inflación. Pero básicamente era el temor, el denominador común del sentimiento de la gente en la Argentina. Y no se sabía muy bien a dónde se iba con todo eso, cómo iba a terminar, en fin. De todas maneras, luego
La película se va a estrenar recién en septiembre de 1976, o sea, un año más tarde, y ya el golpe se había producido y entendimos de que lo que había pasado en el periodo anterior era un prolegómeno de algo más terrible todavía. Así que digamos que el afuera del Luna Park, el afuera del concierto, era un campo hostil, violento, que contrastaba brutalmente con el interior del Luna Park, porque el interior del Luna Park era una fiesta. El interior era algo donde la gente joven se podía expresar, donde podía gritar, cantar, bailar, y un grupo también, el grupo de Sui Generis, se podía, digamos, dar todos los lujos que le corresponden a un artista cuando está arriba de un escenario. En realidad, Luna Park, el 5 de septiembre de 1975, fue una isla libertaria, en el mejor sentido del término, no el que se está usando ahora, sino fue un espacio donde cada uno manifestaba libremente aquello que sentía, aquello que quería decir, aquello que, en fin, disponía de algo que afuera estaba prohibido. Tal es así que en esa época ser joven era un delito, porque ser joven y caminar por la calle era arriesgarse a que te detengan, a que te corten el pelo, a que te insulten o a que, en fin, que arbitrariamente pueda ser víctima de una injusticia. De alguna manera, estaban las discusiones en esa época sobre si Sui Generis era rock o no. Papo, siempre, Roberto Papo Napolitano, siempre fue crítico de Sui Generis. Se puede decir que Orios Beethoven, Billy Bond y la Pesada, Sui Generis, son todas pues, expresiones de algo que es un rock, o sea, son bandas de rock, pero está lejos del rock más fisurado, más chabón, que vendrá después, como que es un rock, si se quiere, más poético, más elegante. Sí, se puede decir, o sea, sí, Sui Generis no era exclusivo representante de la música nacional. Sui Generis era uno de varios grupos y hay antecedentes todavía mucho antes, qué sé yo, de Lito Nevia, este, con los gatos, bueno, en fin, varios grupos, Aquelarre, etcétera, este, que habían sido como antecedentes que indicaban que había un movimiento que después terminó siendo el rock nacional, en donde diferentes grupos de orígenes y estilos totalmente distintos, se manifestaron y pudieron crear el camino para que ese estilo de música, esa característica que antes no existía, se hiciera presente y se prolongara en el tiempo. Sui Generis era uno de esos grupos. Eh, lo que pasa es que, bueno, el carácter de Sui Generis, que eran al principio solo dos, Nito y Charlie, y el contenido de sus canciones, el estilo, llamémosle, entre folk y rock que tenían, esa música tan seductora y tan convincente, digamos, provocó que muchos adolescentes, lo siguieran y lo hicieran crecer al grupo de una manera muy importante hasta el momento en que es Charlie el que decide terminar con ese conjunto y se planea la despedida, que fue el concierto de Luna Park. Después, te quería preguntar, ¿seguís teniendo vínculo con Charly García? Muy poco,
Después seguí varios años, pero bueno, a medida que pasa el tiempo, cada uno toma su camino y hoy prácticamente no lo veo. Al que veo bastante seguido es Anito. Voy a verlo a sus conciertos, nos encontramos de vez en cuando para conversar un poco, pero de Charlie no hace mucho tiempo que no estoy en contacto directo. Mm. Sacó hace un poquito tiempo, sacó un disco más, Charly García. Sí, efectivamente. Hace poco. Sí. Sí, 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 y lo escuché y me gustó, realmente. Pero bueno, yo no estuve en el proceso, digamos, del disco. Cuestión, ya hablando más de lo que de la otra película que también es conocida, que también la escribió un hombre que venía de la música, Daniel Cohn, que es Los Chicos de la Guerra. Daniel Cohn después va a escribir La Noche de los Lápices, Sí, Daniel Cohn, un beso de fue estéreo. uno de los pocos periodistas que durante la Guerra de Malvinas se preocupó y escribió sobre la situación de los combatientes en Malvinas. No de los oficiales ni de los políticos, sino de los muchachos que habían sido convocados y de repente un día estuvieron al frente de una gesta que hoy yo casi diría, fue como una especie de acción desesperada del gobierno militar porque su final estaba cercano y con esa determinación de entrar en guerra con un imperio mucho más poderoso y más preparado para la guerra, lo que hacía era prolongar su propia agonía, pero eso costó muchas vidas de jóvenes. Y entonces Dani se dedicó a contactar primero a los familiares de los soldados y segundo a los propios soldados que regresaban de Malvinas y escribió un libro que se llama Los Chicos de la Guerra y era un material que yo andaba buscando porque mi sensación en ese momento era, este, si hay una guerra, uno tiene que ocupar un lugar, más allá de lo justo e injusto de que eso pueda parecer, pero cuando sucede, sucede y uno no puede ser indiferente, más bien tiene que tomar posición dentro de lo que sería el conjunto social que está incluido dentro de esa guerra. Y yo lo único que sabía hacer era hacer cine. Entonces, también influenciado por haber ido mucho al cine cuando era un joven, cuando antes de todo ese periodo, había visto muchas películas sobre la Segunda Guerra Mundial y me di cuenta que una guerra no es lo que sale en los titulares de los diarios, ni lo que dicen los políticos, ni los noticieros, lo que proclaman así actitudes que en realidad son engañosas y son propagandísticas, sino que la guerra es el enfrentamiento de seres humanos donde unos mueren, otros son heridos, otros sufren traumas que nunca van a olvidar en la vida. O sea que la guerra es la guerra de los carne y hueso, de los que exponen su vida sin haberlo elegido, por otro lado. Y cuando leo el libro de Dani, encuentro el material que estaba buscando, o sea, encuentro que tiene reflexiones y experiencias de gente que ha estado en primera línea de la batalla, que ha tenido ese proceso, digamos, tan límite y tan riesgoso. Y entonces se me ocurrió llamarlo para decirle, mira, yo quiero hacer una película de eso porque este,
nada, no les creo nada a nadie de los que hablan por televisión o los que hacen propaganda por cualquier otro medio. Entonces, era algo así como la necesidad de dar la contrainformación. Y, y bueno, entonces empezamos a trabajar en un guión. A medida que trabajábamos en un guión nos dimos cuenta que si bien la guerra era el detonante, el problema no era generado en la guerra misma, el problema era la historia que esos jóvenes habían tenido hasta ese momento, porque crecieron en un sistema represivo, en una condición, digamos, que de alguna manera los había determinado, digamos, como instrumentos. La educación era muy otra, la educación era muy severa, autoritaria, las experiencias personales estaban como limitadas, tenían que ser secretas, etcétera. Entonces nos dimos cuenta de que el tema no era tanto la guerra, sino la generación que fue la guerra. Por eso la película es un antes, un durante y un después de la guerra, en el sentido de que investigamos desde dónde venían, cómo eran mientras estuvieron en Malvinas y qué pasó después de la guerra también. La película es pionera en mostrar la posguerra de Malvinas, en la cual, sobre todo en la Sí, década del 80, una gran cantidad de suicidios, una gran cantidad de gente que terminó en psiquiátrico, digo, muestra muy bien la desmalvinización y la época de esos primeros soldados. Eh, sí, se- eh, el cine británico hizo muy pocas películas sobre Malvinas, casi no hay. De hecho, The Crown. hay algunas, sí hay algunas. Yo vi algunas. Inclusive yo viajé a Inglaterra con la película. Fui invitado a un festival en el British Film Institute y ahí inclusive había combatientes ingleses que participaron, digamos, de la proyección y con los cuales hemos dialogado, bueno, de las experiencias que cada parte había tenido. Y eso fue bastante después, en plena democracia. Y sí, la película, para mí era una necesidad hacerla en ese momento. Y la hicimos. La hicimos porque además tuvimos la comprensión y el apoyo de mucha gente muy importante, como los actores, los técnicos que trabajaron en la película. Inclusive el propio Estado, a través del Instituto Nacional de Cine, que en ese momento dirigía Manuel Antín, nos facilitó elementos como para poder encarar un tema tan complicado, de necesidades así de producción, etcétera. Los que no colaboraron mucho fueron las Fuerzas Armadas. En los festivales de cine, ¿cómo fue la respuesta? ¿Qué se dijo en Gran Bretaña? ¿Cómo fue, digamos, el viaje a Inglaterra, por ejemplo? Ahora me interesa. Eh, a ver, la película participó en muchísimos festivales del mundo y obtuvo varios premios. El primer festival en el cual participó fue el Festival de Río de Janeiro, en Brasil. Ganó varios premios, premio especial del jurado, premio al guión, etc. Después recorrió el mundo prácticamente. Hay que ubicarse en la época. Digamos, la película fue terminada en agosto, fue estrenada en agosto del 84. No hacía 2 años, o más o menos hacían 2 años de haberse terminado la guerra. O sea, era muy inmediata en ese sentido. Este, era como, no sé, exponer las heridas para echarle un poco de alcohol y que molesten, ¿no? Un poco. En ese sentido, la película lo que produjo fue una reacción bipolar, digamos. Hay quienes lloraban y se
abrazaban en la proyección y después de la proyección y con lágrimas y todo eso. Y hay otros que decían, no, ¿cómo? La Argentina en realidad la ganó la guerra, como viviendo una especie de fantasía que hubieran querido concretar, pero bueno, no era así. Eh, y en general, en los países en donde se dio, a mí me pareció que en cada uno de los lugares entendieron mejor qué era esa guerra para la Argentina, porque no bajaba línea, ni tenía discursos políticos, ni en realidad mostraba un espectro de personajes y situaciones en donde la Argentina era más lo que era materialmente, lo que era en realidad que una nación guerrera, digamos. Se mostraba los personajes, las vidas de cada uno, la familia, las relaciones, también la represión. Y entonces eso causó como una muy buena repercusión sobre muchos públicos diferentes y para mí fue una experiencia que, en fin, un antes y un después en mi experiencia de cine, ¿no? De alguna manera, con esto hago la última pregunta, la, la película pues figura de alguna manera a grandes estrellas, a Emilia Masser, por ejemplo, Emilia Masser, a Miguel Ángel Solá. Sí, Emilia Masser debuta en cine en ese momento. En realidad, Emilia Masser era una estudiante de teatro. Yo me basé mucho, no había actores adolescentes en esa época, o había muy pocos, pero había maestros. Entonces yo me contacté con uno de los grandes que se llamó Agustín Aleso, que tenía un sector de su escuela de teatro que estaba destinado a los jóvenes. Y Emilia Masser era una de las integrantes del equipo de Aleso y dicen, tenía 17 años, o sea, no era una actriz todavía, se estaba formando como actriz. Sin embargo, tenía mucho talento, era muy bella, en fin, era especial para el rol que fue asignada. Pero también estuvieron Héctor Alterio, también estuvo Marta González, estuvo Eduardo Pavlovsky, en fin, gente ya muy experimentada y con una gran trayectoria que adhirieron a la película, es decir, no solo trabajaron, sino que un poco tuvieron la participación que le corresponde a alguien en donde lo que hace lo mueve, lo sensibiliza. El caso de Héctor Alterio, por ejemplo, extraordinario actor. Era increíble trabajar con él porque era como si fuera dos personalidades. Mientras filmábamos, era ese personaje, llamémosle, vinculado a los sectores reaccionarios que reivindicaban la gesta de las Malvinas, pero terminábamos de filmar y se concentraba como un humilde trabajador para hacer bien su trabajo, pero que no tenía nada que ver con el personaje que estaba interpretando. Y así como él, varios. Miguel Ángel Solá. Miguel Ángel era muy, muy seductor, o sea, era un tipo que hacía algo y todo el mundo quedaba como muy prendido al personaje que él interpretaba. Y en este caso interpreta a un Profesor de educación física, ¿no? profesor de educación física que maltrata brutalmente a sus alumnos, digamos. O sea, lo que quiero decir es que los que estuvieron en la película estuvieron por una característica de tipo profesional, pero también porque y adhirieron al proyecto desde un lugar de la sensibilidad y de su deseo de participar en la misma.
Para mí fue una extraordinaria experiencia, este, poder trabajar con ellos. Lo mismo tengo que decir con los técnicos, porque la película tiene una muy buena factura técnica, independientemente de las limitaciones de producción que pueden estar presentes también en la imagen.